Ҫӳп-ҫапа тирпейлесси тата тӗп тӑвасси кунсерен ҫивӗчленсе пырать. Каяшсене ятарлӑ вырӑнсене ҫеҫ мар, хула урамӗсенче те, ҫурт ҫумӗсенче те пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва ытти хуласенче мӗнле татса параҫҫӗ? Шупашкар депутачӗсем Хусансен тӗслӗхӗпе паллашрӗҫ. Ҫул ҫӳрев тепӗр хут тирпейлесе кӑларнӑ хатӗрсен пунктӗнчен пуҫланчӗ. Таса тавралӑх проект ертӳҫи Ян Наумов каяшсене суйлакан вырӑн ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Кунта ҫынсем хытӑ хута, пластика тата полимер савӑтсене уйӑрса илсе килеҫҫӗ. Кунта малашне кӗленче савӑтсене те йышӑнасшӑн. Паян Хусанта каяшсене суйлакан тӑхӑр вырӑн ӗҫлет. Ака уйӑхӗччен тепӗр 14 уҫма палӑртнӑ. Малалла Шупашкар депутачӗсем Урицкий паркне ҫитсе курчӗҫ. Ӑна халӗ ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Ӗҫ-хӗл икӗ тапхӑрпа иртӗ. Чи малтанах ача-пӑча валли вӑйӑ лапамӗ тата пысӑк сцена тунӑ кунта. Унтан ҫумри юханшывпа кӳлле тасатӗҫ. Малалла Шупашкар депутачӗсем Кировпа Мускав район администраци ҫуртне ҫул тытрӗҫ. Алӑк патӗнче хуралҫӑсем ҫук, пысӑк зала пурне те кӗртеҫҫӗ. Кунта ҫынсем ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн Штрафсемпе налуксене тӳлеме тухтӑр патне ҫырӑнма тата администраци ӗҫченӗ патне лекме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкар депутачӗсем Хусанта тулаш рекламӑпа мӗнле ӗҫленине тишкерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.